Hai teman-teman, hari ini kita mau makan mie ayam. Ini dia mie ayamnya, mantap banget. Wow, udah ngiler kan? Ayo, mari kita makan. Bismillahirrohmanirrohim. Kau udah nggak sabar. Enak kak. Suka cabenya. Aduk-aduk. Enggak kepedasan apa? Enak dong pedas. Mantap. Enak banget. Ada sayurnya. Enak banget. Mantul. Enggak ya kak? Ini sudah mau habis. Aku nggak suka sayurnya. Enggak. Tapi dari dulu kakak suka sih, tapi yang ini enggak. Sekarang enggak. Lagi nggak suka. Hari ini kakak ngaji ya? Iya. Kemarin nggak ngaji gara-gara hujan.
Ya, Mimi duluan habis. Enak banget teman-teman. Sudah Habis habis. teman-teman. Jangan lupa Like, share, and and subscribe. Bye bye. bye-bye.